السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Wikiata tima fotokoza chimodzi mu zinthu zimene tingamuzindikire nazo swahibul bid'ah, munthu amene ali pa bid'ah, amene akutsatira zinthu zimene zili zachilendo mu Chisilamu. Ndipo tidafotokoza kuti iyeyu tingamuzindikire pa anthu amene amayenda nawo, as-suhba, kampani imene iyeyo amakhala nayo. Chifukwa anthu ambiri masiku ano, kani mugula mashekh, kani mugula anthu amene akuyankhula ma social media, akumayankhula kuti akuitanira ku ahli sunna wal jamaa, koma akabwera mayiko amene akubwera mwachitsanzo, kaya kubwera kuno ku Malawi, kaya kupita kuti kumene akupitako, anthu amene amawalandira kuti afikireko kwa iwo amakhala kuti ndi anthu abida. Ndiye pachifukwa chanena kuti munthu wa bid'a sangalandiridwe pokapoka ndi wa bid'a anzake, ife timanena kuti anthu amenewo ngakhale aoneke kuti akuyankhula, akufotokoza maaya, akufotokoza ma ahadithi, kaya akuwerenga buku la wina wake mmodzi mwa anthu amene ali pa ahli sunna wal jamaa, munthu ameneyo ndi swahibul bid'ah. Ndiye chizindikiro choyamba ndi anthu amene akuyenda nawo. Pachifukwa chanena kuti tidafotokoza kuti al-Auza'i adadzayankhulapo mawu atafunsidwa kuti inna rajulan yaqul, pali munthu wina amene amayankhula kuti ana ujalisu ahla sunna wa ujalis ahla al-bid'ah, ineyo ndimakhala limodzi ndi anthu amene amatsatira sunna, komanso nthawi zina ndimakhala limodzi ndi anthu amene amachita bid'ah. Faqala al-Auza'i, ada yankula imamu al-Auza'i kunena kuti hadha rajulun, uyu munthu uyu, yuridu an yusawiya bayna al-haqqi wal batil, akufuna kuphatikiza chilungamo ndi bodza. Chifukwa munthu amene ali wotsatira za sunna sangamayende ndi anthu amene akupanga za bid'ah, ndizosatheka. So uyo amene amadziyandikitsa kwa anthu amene ali abid'ah, amene yonso timudziwe kuti ndo wa bid'ah. Chifukwa wa bid'ah ndo wa bid'ah anzake amayendera limodzi. Ndiye chinthu chachiwiri kuchokera mu zizindikiro za uyo amene ali swahibul bid'ah ndichonena kuti umboni wake umakhala anthu. Umboni wake umakhala anthu. Tikanena kuti anthu apa ndiye kuti limakhala gulu lina lake, kandi shehe nake, kandi ena ake amene anaona kwina kwake, basi amakhala kuti umboni wake ndio umene. Mukamfunsa kuti izo kuchitazi unazitenga kuti, amanena kuti izizi ni maona shehe akuti akupanga, kapena izi naona gulu lakuti kuti likuchita mwachitsanzo. Amatikita mmaso, mukaona mizikiti, kaya mukapita kulimbi Muslim Jamaati kuja yankatija, kaya pakanjedza paja, akamva dzina la mtumiki sallallahu alayhi wasallam pa adhana kapena pa khutba, amatikita mmaso mkukisa machani zalazi, apanga ndikupanga chonchi ndikunama. Zimenezi anazitenga kwa ndani? Umva zote anaona maulana ena akakutani akuchita. Amaulana ukafunsa nao naso amaulana ena. Kuwafunsa ena amwina apereka hadithi, koma hadithi yo ndi batil, imene li yabodza. So ife anthu akudafe tikaona mwenye akuchita zimenezi timango tipo tinda amwenye samala kwitsa. Ife titenga zomwezo ndumata ndikumazichita. Umboni wake sapereka kuchokera kwa Allah ndi kwa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam, umboni wake umakhala anthu. Shehe akuti ananena zakuti zakuti. Kutaka kumukoza kumpatsa iniyo hadithi, iyo ja hadithi janukikana, kutenga be zimene shehe anatani anamuuza, kapena zimene anaona anthu ena. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala kutifotokozera mu Qur'ani kunena kuti fa in tanaza'tum fi shay'in, ngati inuyo mwasemphana pa china chilichonse muchipembedzomo, farudduhu ila Allahi war rasul, inuyo pitani kwa Allah mu Qur'ani mwake, komanso ndi kwa mtumiki wake, mukaone muchiphunzitso chake, musunna yake, aqida yake, zimene adayankhula, zimene adachita,
zimene adaloleza ngakhale Yesu adachite komanso zimene adaletsa mukafufuze mmenemo in kuntum ngatidi inuyo muli anthu oti tu'minuna billahi wal yawmil akhir mmakhulupirira mwa Allah ndi tsiku lachani lachiweruzo kusonyeza kuti chisonyezo choti munthu amene ndi wokhulupirira pakakhala kuti pena pake zinthu za mudini sakumvetsetsa samakaona kwa anthu yayo amakafufuza kwa Allah ni kwa mtumiki wake chifukwa anthu ambiri lero lino akupanga zinthu zopeka chifukwa chonena kuti anaona auja akutani akuchita ndiye mukawafunsa iwo anthu amene apanga za bid'a qalu mawu awo amene amayankha ndi mmenenso Allah akufotokozera mu Qur'ani pamene Ibrahim ankauza anthu amene amapembedza mafano anayankha kunena kuti chani bal wajadina abaana kadhalika yaf'alun koma kuti umu ndi mmene tapezera makolo athu akutani akuchita muona kuti kwa munthu amene wachinyamata ngati ife amene tililimu ngati tikukhala ndi anthu abid'a amatiphunzitsanso za bid'a zija wina wake akatiuza kunena kuti zimene mpanga zoni za bid'a timanena kuti bambo anga aja kapena agogo anga aja kapena malume anga aja sangandiuze zabodza ya ine nditengabe zimene akundiphunzitsa ndani makolo anga zija fake muzoone kuti bid'a imakhalabe kutani ikupitirira izavuta kutha kwake chifukwa anthu amanena kuti muona kuti kanyamata mmamidzimu kakangomaliza juzamu akaveka nyota iwe ndi shehe iwe basi uzipanga hutuba zikaphunzitsa mabid'a onse aja nyamata amene uja kumufotokozera kuti zimenezo ndi zolakwika amayamba kuyang'ana za makolo ake zija kuti sopano ine makolo anga onse aja zonse zikhala kuchita ziyani zabodza olompatse hadithi ya mtumiki wa Allah sallallahu aikana si mamveka anena kuti chani ife tapeza anthu ambirimbiri mbuyo mwakupanga mwachitsanzo nkhani yophatikiza juma ndi dhuhuri muona kuti anthu sakusiya chifukwa chani akuona ngati kuti azigogo awo aje sana ali pachani paboza amapanga zoona ndiye sangasiye zimene agogo amachita atengabe zimene zoloyo yobweresa hadithi kuti mtumiki sana pange amanena kuti hadithi imene yoyo ndi yabodza mpaka analira amayankhula anthu ena kuti Bukhari wapanopa si wa original ya akuti amene yoyo ndi wa photocopy weniweniyo mkati mwakemo mulizonena kuti pakutha pa Jum'a tipemphere marakati folo adhuhuri koma zimenezo mukafunsa ndagogo awo basi sanganena kuti mtumiki wa Allah ananena chonchi kapena Allah ananena chonchi so falam takun lahum hujjatun faqalu hadha alqawl ukabweretsedwa kwa iwo hujja umboni kunena kuti izi zimene zili zoyera iwo amanena kuti ife mawu amene tikuwatsatira ndi awo ndipo walaisa lahum hujja iwo amakhala kuti alibe umboni wina losota anapereka makolo athu tapeza akupuputa kunkhope ife sitingasiye tizingopuputa kunkhope afuta swala salamu basi swala yanji yoyo tu munthu kapemphera kamalizo sapuputa kunkhope ndiyo kwanira amene uyabweresa za chilendo tumikisada chite ife azigogo athu tapeza kutani so anthu amene amakhala bid'a chinthu china kuti mwazindikire umboni wawo umakhala ndani anthu amapereka kwa anthu kuti ife napeza shakuta nani na mwakuti shakuta nani na mwakuti shakuta basi zimene amazidziwa ndi ziti ndi zimenezo ndeta tiyeni tuone Abdullah ibn Umar kana yufti amapereka fatwa billadhi anzala Allahu azza wa jalla pazomwe Allah subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa mina rukhsati bitamattu'i tikamati at-tamattu'i ndi kupanga haji kuphatikiza ndi umra kupita kukapanga haji kumaso komweko kukapanga sojani umra haji ya ing'ono ndiye akufotokoza kuti wasanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fihi kumaso mmene muso mtumika anapangamo ndi sunna ndithu kupanga zimene zizi kuphatikiza haji ni chani ndi umra fayaqulu nasun libn Umar ndiye anthu anayamba kuyankhula kumuza ibn Umar kunena kuti kaifa tukhalifu abaka wa qad naha an dhalik ndichifukwa chani ukusemphana ndi bambo wako kumachita kuti bambo wako aletsa ziti zimenezo zophatikiza haji ni chani ndi umra fayaqulu lahum Abdullah dawa yankhula ya Abdullah wailakum soka kwa inu ala tattaqun kodi inu simukakhale omuopa Allah simukakhale ndi taqwa falima tuharrimuna dhalika kodi inu mukuletseranji zimenezo waqad ahallahu Allahu kumachita kuti Allah adaziloleza zimenezo kuphatikiza haji ndi umra wa amila bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kumanso mtumiki wa Allah natani anazichita inu mukuletseranji mukuzipangiranji kukhala za haram afa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahaqqu an tattabi'u sunnatahu am sunnata Umar kodi mtumiki wa Allah sali ahaqqu woyenerera kuti an tattabi'u sunnatahu kuti titsatire sunna yake am kapena sunnata Umar
titsatire sunna ya Umari? So mene tati tikufunse ninuyo kuti apa pali mtumiki nde apa pali Umar, tingatenge ndani oyenika kumutsata? Mtumiketi mtumiki ali apa, Umar ali apa. Nde tatiye ntimuchotse Umar nde twayika azigogo athu aja kwayika pamene pali Umari pa skelo ya Umari chakuti chosepo Umari nde twayika azigogo athu pamenepo nde timtenge mtumiki akhale apa. Tingatsatire nda? Point ndi imene. Point ndi imene. Chifukwa ngati Umari sitikuyeneka so timutsatire pamene mtumiki wafotokoza zina zake, nanga kulili bwanji agogo athu, nanga kulili bwanji shehe apa nzikiti pacha, nanga kulili bwanji gulu lina lake likuchita? Ife tilitsatire ife likuchita? Ife salitsatire chifukwa yonena kuti ngati likunena zimene zikusemphana ni mtumiki, ife sititenga zimenezo, timutsatira bendani mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Ndiye timuchotsa Umar. Umar ndi shekhe wankulu kuchoka Abubakar, shekhe wankulu anali nda Umar. Ola azigogo athu aja atakhala 100 sanga ime pa Umar. Ndetu atenga azigogo athu aja 100 onse ndikayika pa skelo kunena kuti awa azigogo athu awa mtumiki ali apa. Ndi azigogo athu aja azituza zina, mtumiki akutuza zina, ife titenga za ndani? Obviously ni za mtumiki. Ndiye muona kuti mu nthawi yathu inoyi kamvetsetsedwe akaka anthu ambiri akumakhala kuti alibe. Chifukwa ikawapeza hadithi yonena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam zinthu analetsa kapena anachita, iwaja mwenena kuti aifeyo tipanga mmene taonena akutani akuchita. Chimene chocho ndi chizindikiro chimodzi chosonyeza kuti anthu amene andachani ndabida. Musazalimbane nawo ya. Musazalimbane nawo. Anthu ena amanena kuti ife timatsatira madhhabu kwambiri. Tiona kuti hadithi ya sahihi kuchokera kwa Abu Hanifa, yeye akufotokoza kuti idha sahha alhadith, ikapezeka zote hadithi ndi ya sahihi, fa huwa madhhabi, imene ndi chani ndi sukulu ya ine nditsatira ziti zimenezo. Kusonyeza kuti Abu Hanifa anso naye sakutenga za anthu yaye, akutenga za ndani? Za mtumiki. Nde ife tikupezeka zoti tikuweka mirabe za Abu Hanifazo. Ife muona kuti anthu ambiri makamaka anzathu awawa achimwenyewa zimatha kutheka ndithu hadithi jankuwapatsa koma iwo osasiya olo ndi dontho lomwe kutsatira madhhabu Abu Hanifa. Olo zimene akuuzidwazo zili zonena kuti mtumiki sadaphunzitse. Mwachitsanzo nkhani ya al-fitri. Mtumiki wa Allah kuchokera mu hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri komanso Abdullah ibn Abbas, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri swa'an min ta'am. Adalamula mtumiki ngani ya zaka ya al-fitri kuti tipereke swa' kuchokera mchani muchakudya. Swa' ndi 2.5 kgs. Ena amafika pa 3 kgs. Koma ngani yake ndiyo tipereke chani chakudya. Ndiye mudzamuone munthu wa bid'a zimene amachita. Amayankhula mawu, amanena kuti inu mukampatse munthu chimanga akapanga nacho chani. Mukampatse munthu chimanga, mwalomo mpatsa ndalama. Zimene zakuzitenga kuti akuti madhhabu athu ananena kuti palibe vuto kupereka cha ndalama. Kumachita kuti maswahaba olo ndi mmodzi yemwe palibe hadithi imene mungapereke yonena kuti ana alipo mwa maswahaba amene anaperekapo ndalama. Koma anayi anthu kuti ndalama ali nazo. Koma ikafika zakatul fitri samapereka chani ndalama, amapereka chakudya. Munthu kunena kuti tiperekeni chakudya, wina kunena kuti tiperekeni ndalama, ife titsatira kuti kupereka chakudya. Chifukwa mtumiki anatilamula kuti tipereke chakudya osati ndalama. Wina aliyense amene angabwere ndi maonera kuti tiperekeni ndalama palibe vuto, fitiri ya chaka chino ni ndalama mwakuti munthu amene ndi wabodza. Chifukwa mtumiki sadalamule kupereka ndalama, adalamula kupereka chani chakudya. Ati limodzi pene izi ndikupereka zinthu zitsanzo. Timachezera mizikiti ena achezera pa 21, ena achezera pa 23, ena achezera pa 25, ena achezera pa 27, ena achezera pa 29. Mashehe ndikumalengezesa mizikiti kwa amene afuna akachezere pa tsiku lakuti kuti kunzikiti wakuti achezera tsiku limenelo. Anthu ndikumapanga zimenezo akafusidwa amati shehe analengezesa kuti kunzikiti. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anachita i'tikafu mu masiku 10 omalizira mwezi wa Ramadhani. Tikati i'tikafu ndiye kuti amagona mu mzikiti mommo 10 days yonse mpaka nakutani kutapfu. Samagona mu usiku umodzi. Ndiye munthu wina abwere kunena kuti tenti kachezereni usiku umodzi. Wina anene kuti tenti pangeni i'tikafu. Amene titamutsatire nduti. Sanza kuti tili limodzi. Anthu ambiri mu nthawi yathu ino muona kuti chisilamu chawo sakupanga potsatira mtumiki koma akupanga potsatira gulu la anthu.
nde akumanena kuti kumene kuli chikhamu cha anthu ko anthu amenewo sangasochere chifukwa ndi ambiri koma zimenezo nzoopsa kwa basi chifukwa tikamati jamaa sizikutanthauza kuchuluka kwa anthu jamaa ndi kuti luzumul haqqi wattiba'ahu kumene ndi kugwiritsa chilungamo ndi kumachitani ndi kumachitsatira wa in tamassaku bihi qalila wal mukhalifu lahu kathira angakhale kuti amene akuchigwiritsawo ndi ochepa ndipo amene akuchinyozawo ndi chani ndi ambiri ndiye anthu lero lino asatsatire chifukwa chonena kuti kumene kwambira akuchitako koma atsatire ngati kumene kwakuchitako anthuko kuli umboni ochokera kwa Allah ndi mtumiki wake basi munthu asamanena inetu koma izi shehe anga shehe anuwo ndi mtumiki amene ali ahaqqu kuti atsatiridwe ndi mtumiki wa Allah even Imam Ash-Shafi'i rahimahullah anayankhula kunena kuti idha sahha al-hadith fa huwa madhhabi ikapezeka zoti hadithi ndi sahihi amene ndi madhhabu anga ndipo menyetsani kauli mawanga kukhoma alibe ntchito pamene hadithi yabwera kuti ndi sahihi Imam Shafi akutuza zimene ana akamba iyeyozo ngati zili zosembana ndi hadithi yefe tisazitenge ndiye mwaonabe anthu Imam Shafi ananena mwakuti anthu samafuna kusiya akumutenga munthu kukhala osalakwitsa ndi akumutenga mtumiki kukhala olakwitsa zimene zili zoopsa kwa basi mtumiki adatitambasulira bwinobwino chisilamuchi ndipo simudatsale dontho lina lililonse loti munthu abwere ndi kuonjezerapo kapena pake panatukuka kwambiri ndipo pakufunika kuti papungulidwe pakhale flat palibe pali chimodzimodzi mmene mtumiki adasira ndipo padzakhala chimodzimodzi mpaka nakufikira cha tsiku la chiweruzo so mukadzamuona munthu amene akunena kuti ife sitingasiye izizizi kumachita kuti zimene akutsatirazo ndi zolakwika munthu amene ndi chizindikironso chosonyeza ndi wachani ndi wabida umboni wake umakhala anthu basi chihanga kuti makuti gulu kuti makuti nawo nakuja kupanga makuti basi zoyankhula zake ziti ndi zimenezo koma munthu amene ali wa aqida yolongosoka amatenga kuchokera mwa salafi salih zimene afotokoza zomwe zisakusemphana ndi Qur'ani ndi Sunna koma samawapanga value anthu amene okuposa Qur'ani ndi Sunna kapena kuti kwaika patsogolo maswahaba matabiina waman tabi'a kwaika patsogolo kuposa Allah ndi mtumiki wake samapanga zimenezo amaika Allah patsogolo pambuyo pake ni kubwera mtumiki kenako kubwera maswahaba kenako kubwera matabiina kenako kubwera mataba'a tabiina ndi maima kuchokera mu bado ya pambuyo pa mibado imeneyi amene amayankhula zokhazo zimene zagwirizana ndi chani ndi Qur'ani ndi Sunna zonse zimene maimamu amene adayankhula zosemphana samazigwirisira ntchito kwa mumona ndi munthu ina akukakamirabe inu shehe amene wanayankhula inu shehe amene akalakwitse shehe ndo lakwitsa ni munthu amene sadalakwitse ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Sindikudziwa ngati pali funso lina lililonse pangani imene.